constatáisih, súil an gúil sibh cynneagama, inniu, tá de fill ar scoil. Nabí bórtha, fech, Múinteoir Molly, tá si beag an cracáilte, beic sibh sa scéal, agus a Rang Ceoil. Cé Rang Ceoil a bhí neki, ar an scoil seo, tacaíocht. Léamh leir, agus bainna mit soltas. Talam! Múinteoir Molly agus a Rang Ceoil le Henning. Maisitheoir ag Paula Martyr, ba ag Cló Mhaigh Eo a dailsigh. Múinteoir Molly agus a Rang Ceoil. Bhí sé in am scoile. Bhí na páistí ag fannacht ar Múinteoir Molly. Tá sí maul ar san túsal ó dónal an príomhoide. Is groin le maul. Is fuail le maul. Bhí sé ar dearach foiile. Fechan sin ag tuairt amach na páistí go léir ré de lá scoile. Ach níl Múinteoir Molly ann go fólín. Chlé an túsal ó dónal amach an rolle. Draigar na páistí nuair a chúla siad a nanam nacha. Gach duine, seachas jamal. Bhí sé ag féchant amach an inneog. Cad atá amach an sin ar san túsal ó dónal. Fechan príomhoide ag gléach an rolle, agus na páistí go léir ag sí mór hímpel. Sin jamal fecht sé brenn amach an inneog. Channig mé Múinteoir Molly ag dul hart ar sa jamal. Ar an mos lúis. Ní stádan sé go manan sé an baile amach. Fech ar on sin sa bhos. Agus an bos ag dul haar na scoile stac go lár do bhaile. Bé ar on fannacht mar sin ar san túsal ó dónal. Maul, is groin le maul. Agus ag go dearach sin agus ag tuairt amach. Doscail doras an teomra ranga. Múinteoir Molly a bhí ann. Tá brón orm gúil mé maul a úsalí dónal ar siise. Ní hosóch mo chár, chlach mé an bos mí cheart. Chúa sé isteach sa bhaile gan stoppa. Bhí an rithe an bailach ar fad. Fech hosig an lágad maidin go donna le dé fech. Níor hosig glúisteán, so bhí a rith agus an bos. Agus daimh sé an ceann mí cheart. Ceann a héin go tapí isteach go lár a bhaile. Agus fech ar rith amach an bhaile chun na scoile. Fech ar héin is gachrod trína chéile eici. Agus í féin trína chéile. Aig an úsal í dónal, dearach. Tá cigire scoile ag teacht ar sesin le héisteacht le Rang Ceoil. Agus amach leis. Se fós ar dearach foiile nach bhfuil fechar aig. Agus ag có dearach sin. Agus aig Múinteoir Molly. Agus í. Tar éis rith cho tapí sin. Caithfidh sibh go léir an rud a iarmse ormh a dhéanamh ar sa Múinteoir Molly. Ná bíigí ag caint, ná bíigí amaideach. Cuimhnigí a fáistí, bíigí I bhar dost. Fecht a páistí mór hímpel ar agus í siúlann sin. So, iarn si an a páistí fannach ciún. Agus sin é. Cnog. Dú chuí imagine. A fáistí ar san cigire scoile. Níor ó giag ná míag as na páistí. Dí a daobh ar maidin a fáistí ar sesin a ríis. Ach a ríis níor ragar na páistí. Chaithfidh Múinteoir Molly ar a méid a dúirt sí leo. Bhí a haig bán dearach. Nar éir sí ar na páistí fannach ciún, Fan in bhar dost a dúirt sí. Agus sin den rud atá dhéanamh acu. Botún eile. A fáistí ar siise
Abergi, díad maidin leis an gigire. Díad maidin a chigire san na páistí de éon chlár amháin. Rinne an cigire gáire. Tá sé an Rang Ceoil a dúirt sé. A raig le Múinteoir Molly go dtí an piano. Ré le rud éige na haint. Héad jamel an corn. Fúil padar an drama. Hain na páistí na tamborini, na xylophone, na cymbal, agus an tríantán. An toran go léir bhecha siúil, dearthing. Má chlús a bochta. Cad I ceapan sibh seo fáistí, meach toran mór ann. Tús le dán. Ní sé tuairt amach a heile bhfuil. No, ní le aig chomh dearach sin. Déist an túsal ó Donach las mó den seomra ranga. Gheog mé me gitar agus seinhing me lo a dúirt sé leis féin. Ca go gapan sesin gohfuil ceol áling ag teacht amach ón seomra. Scrí Múinteoir Molly an glár bán. Déanta nótaí trí chearcail a haringt. Bín maide chuid den na cearcail. Bín erbal chuid eile acu. Nóta agus maide sin maide le erbal beag freisin. Déanaigh pictiúr den na nótaí ivar gcóp leabhar. A dúirt sé. Leathláin, ceathrú nóta agus nóta omláin. Beg na póistí agus ag breanú ar a Múinteoir. Tá na pictiúr go híontach san cigire scoile. Chur Múinteoir Molly réalta ár bhór leathláin álinn crin fadar. Féach cad a chuir tú os cionn na réalta sa padar. Rinne mé botú na ríis sa Múinteoir Molly. Chur sin réalt an pictiúr seachas san aice leis. Seinhigh muid an bhór seáil sa Múinteoir Molly. Tháinig an túsal ó Donach leisteach lena gitar. Ceap sé go raibh an tango a Henning acu. Rum, rum, storm, storm, doo-doo, quick. Oh dear. Sin ceol áling. Nach ú fásach, tobisteach, miltenach an toran a rinne siad. Gach aine. San sprí agus an splódar a bhí sa seomra. Hey? Tá toran cosúil le halarm dó teán san cigire scoile. Déanais na páistí dó faoin na rudaí granmhar a go léir a tharla i Rang Múinteoir Molly. Tuigim go ddíireach sesin agus é gáire. Bé mé arás a ríis a máireach. Nuair a dág sé an scoil bhí íomh go dtí na clús air. Fech íomh mór. Beg nach ó clús a bháin go clús eile. Fech na páistí rá agus Múinteoir Molly rá sláán leis. So, léiminn ceann sin le amach seo na chéile, So, bin Múinteoir Molly agus a Rang Ceoil. Súlan gur hathan an scéalah agus súlan go bhfeice mé sibh go leor ríist an céad ceann eile, Donach an seórá, slán.